Ingat saboh riwayat Abu Krueng Kalé. Na tadeungoe? Abu di Krueng Kalé, bak saboh uroe teungoh seumeubeuet malam keujadian. Teungoh seumeubeuet Dewan Guru Hidayah. Bak watée nyan trok ureuëng gampông, jak eu Abu yue samadiah di rumoh. Kareuna na meuninggai ureuëng syik yue. Nujôh, jak eu Abu Krueng Kalé. Abu teungoh seumeubeuet. Ka trok geujak aneuëk almarhum meurumpok ngon Abu. Abu, hajat kamoe idéh tinggai preh-preh Abu, neulangkah bak kamoe, pimpin doa keu ureuëng syik kamoe. Geuseuôt lé Abu, soe nan ureuëng syik gata, Pulan bin Pulen. Geubaca laju lé Abu, Bismillahirrahmanirrahim, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka jijaweueb. Di ureuëng, di aneuëk bunoe, peureulée Abu keudéh. Geutanyong lé Abu, peureulée lôn, peureulée doa. Geutanyong lé Abu, han Abu, Abu doa-doa. Oh, meunyoe lôn hana watée, meunyoe doa ka lheueh tanyoe. Geubeudôh aneuëk bunoe sangking keucewa, geuwoe geupeugah bak ureuëng gampông, han geutem jak Abu. Geubaca kulhu geuyue woe laju nyoe. Beungéh ureuëng gampông, su'um keu Abu Krueng Kalé beudôh jak ramé-ramé u dayah. Jak geuchik teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh cendekiawan, ureuëng kaya, ureuëng gasien, meusapat keunan u dayah. Ban trok keunan u dayah, Abu mantong geuseumeubeuet. Nyoe lakée meuáh Abu keu geuchik. Lakée meuáh beurayeuk that. Droeneuh kamoe meuundang muboh yuem droeneuh. Gurée kamoe inoe meureulee beudroe neuk baca doa keudéh, tapi pakon hana neuboh yuem kamoe. Geutanyong lé Abu, peureulée lôn, peureulée doa. Beugleh-gleh, meunyoe peureulée lôn, lé lôn seumeubeuet lôn jak. Tapi meunyoe peureulée doa, ka lheueh beudroe. Hai peue doa sigoe keu geuchik. Meudeh kon na meuseureutoh goe. Tiga lôn, siribée goe sapo awak kah, kheun Abu. Beungéh keu geuchik. Beungéh keu geuchik. Nyang beutôi, beutôi. Aji cok céng. Geucok lah céng bunoe, céng timang padé, geugantung. Geuyue pruh teuk aji tapruh kulhu gata nyoe mandum keunoe ateueh céng nyoe. Ci kheun siribée goe sapo. Na itreun boh céng. Peue pané itreun keu angét. Di geuchik, teungku imum, di tuha peuet. Hana keujadian. Aji pruh beumeusigoe. Beutiga pruh. Hana keujadian. Aji keu kulhu lôn. Bék kulhu bismillah lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Pruh ateueh céng nyan. Putôh boh céng. Enggalom trok bak kulhu, barô bismillahirrahmanirrahim, putôh boh céng. Teukeujot mandum ureuëng gampông. Leubeh dahsyat sikrek bismillah Abu di Krueng Kalé ngon siribée sapo kulhu ureuëng gampông. Bahkan tanyoe nyoe na meuninggai lam gampông, nyoe gampông nyoe, nyoe na meuninggai ureuëng, jak ureuëng dayah aju. Ikheun kulhu lé ureuëng dayah 10 goe sapo, ngon jibaca kulhu 100 goe sapo lé ureuëng gampông, leubeh meuhai kulhu ureuëng dayah. Man bék lé yue pruh céng, hai patéh nyoe ureuëng jinoe. Watée bék na reuncana, nyoe keuneuk gantung céng, keuneuk yue teh bak walé. Nyan na peue geuyue lé walé. Nyan cerita Abu di Krueng Kalé.